Parlamentu Nasionál aprova orsamentu retifikativu ho karáter urjénsia atu responde ba krize enerjétiku no inflasaun iha rai-laran. Liuhusi reuniaun plenária tersa ne'e, Parlamentu Nasionál aprova proposta orsamentu retifikativu ho karáter urjénsia ne'ebé aprezenta husi Ministra Finansas. Governu konsidera alterasaun ida-ne'e importante atu garante seguransa enerjétika nasionál, responde ba inflasaun no asegura kontinuidade servisu esensiál sira iha rai-laran. Iha sesaun refere, proposta ne'e pasa ho votu a favór 41, abstensaun 22, no la iha votu kontra. Durante aprezentasaun iha plenária, Ministra Finansas Santina Cardoso hateten, governu lori proposta ho karáter urjénsia, tanba presiza responde lalais ba situasaun importante sira ne'ebé afeta iha rai-laran. Atu salvaguarda seguransa enerjétika nasionál no interese públiku, governu tenke garante katak distribuisaun kombustivel ba postu sira iha Dili laran no mós iha munisípiu tenke kontinua, hodi nune'e povu bele la'o no sirkula, maibé liu fali ida-ne'e ita mós presiza proteje servisu esensiál sira hanesan ospitál sira atu bele garante nia funsionalidade, Forsa Defeza, PNTL, atu nune'e jeradores sira ne'ebé maka funsiona ka instala iha fatin importante hirak ne'e bele kontinua funsiona. Tuir fila fali, protesaun atu hasoru krize finanseira inflasaun iha rai-laran. Governu hanesan ita hotu-hotu akompaña katak krize iha Médiu Oriente, ne'ebé mós wainhira ita hatene katak iha aumentu presu mina, normalmente iha mós aumentu ba produtu ka sasán esensiál nesesidade báziku hirak ne'e. Entaun, atu proteje ida-ne'e, atu nune'e ita-nia ekonomia bele kontinua funsiona, governu mós tenke halo alterasaun para atu garante katak nesesidade báziku sira-ne'e, nia bele, inflasaun ne'e bele kontroladu to'o nivel ida ne'ebé maka ita bele halo nia jestaun, no mós povu bele iha forsa ka kbiit atu kontinua bele hola nia nesesidade sira-ne'e. Governante ne'e mós esplika fonte finansiamentu ba alterasaun orsamentál ida-ne'e sei mai husi reseitas doméstikas, ajustamentu orsamentu husi liña ministeriál sira, inklui fundu infraestrutura. Ho alterasaun ida-ne'e, la'ós mós de'it atu hasa'e ka ou atu dada husi fundu petróleu, maibé oinsá governu mós bele halo efisiénsia iha nia despezas interna, tanba ne'e mak ita haree katak alterasaun ba Orsamentu Jerál Estadu, ba nia finansiamentu mai husi fontes tolu ne'ebé importante. Ida mai husi reseitas doméstika, segundu mai husi ajustamentu ba orsamentu ne'ebé mai husi liña ministériu sira, inklui fundu infraestrutura nian. Terseiru, mai husi programa sira ne'ebé maka nia konklui tiha ona, maibé orsamentu ka finansiamentu ne'ebé maka sei iha hela ida ne'ebá. Hafoin plenária, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, sei konvoka reuniaun líderes bankada sira, hodi deside ajenda ba debate jeneralidade no espesialidade. Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 ne'e aprovadu ho totál biliaun 2.2 resin. Aumenta ho orsamentu retifikativu ne'e, Orsamentu Jerál Estadu tinan ne'e sei sa'e ba biliaun 2.38. Adriano Verdial, GMN.